Selâm aleyküm, ürmetli tele seyirciler, sabalar hayır, tanış oluñız, bu Canike, bu ise Aliye, bu bizim genç ve istidatlı alıp barıcılarımız. Men billesem, siz olarnı endi tanıysızdır. Bu eki qızçıq bizim levhamıznıñ qaramanlarıdır, çünki tamam bugün Rusiyede balalar televizion bayramı qayd etile. Keliñiz, bu bayramnen yaqınca tanış olayıq. Kiçikler içün eglence programmalarını çoqtan azırlap köstereler. Misal olaraq, Amerika Qoşma Ştatlarında yaş seyirciler içün programma yigirminci asırnıñ ellinci senesinde çıqmağa başladı. Rusiye ise merkeziy bala leyhası 1963 senesi efirlerde peyda oldı. O vaqıtları insanlarnıñ eñ sevimli ve alâ da hatırlarında olğan proyektleri bu Yeralaş ve Spokoynıy noçi, malışı programmalarıdır. 2017 senesi yanvarnıñ on yedisinde bizim Millet telekanalımızda da Mamateke adlı bala proyektiniñ birinci çıqışı kiçik seyircilerimizni ekranlar ögünde topladı. Keçken sene onıñ adı Balalendke deñişti. Mına endi dört yıl devamında şu meraqlı ve eglenceli bala programması kiçiklerni quvandırıp kele. Onıñ üzerinde em büyükler, em kiçikler çalışa. Balalarnıñ diqqatını çekmek içün mevzunı nasıl şekilde añlatmaq kerek? Keliñiz bu sualni Balalar programmasınıñ muarririnden sorap bileyik. Asılında bilemiz ki, bir programmanı çıqarmaq içün taqım kerek ve biz, mına men, programmamıznıñ daa bir muarriri Gülnara hanım Zaidova, Rejissörımız Ervin Kuçerov, biz er vaqıt balaçıqlarnen subet etemiz, olarnen, olarğa daa yaqın olmağa tırışamız, olar nenen meraqlana, neni istey, nasıl vaqıt keçirmege begeneler, bunı er şeyni biz añlamağa tırışamız ve böyleliknen programmamıznıñ mevzularını soñ seçemiz. Kiçik alıp barıcılarımız seyircilerini quvandıralar. Olar bilgilerini zenginleştirip, öz aqranları ile yañı malümatnen paylaşmağa aşıqalar. Şu programma çerçivesinde bizim yaş seyircilerimizge istidatlı mühbirler, tüşünce tarzı, haberçikler, çeberelçikler, kiçik alim, luğatçıq kibi meraqlı ve faydalı mevzular boyunca levhalar azırlaylar. Men alıp barıcı olmağa pek begenem, çünki bizim çekimler pek meraqlı keçe, men çoq balalarnen tanış olam ve yahşı keyfni alam. Telekanalda çalışmağa pek begenem. Biz dostlarımıznen seyatqa çıqamız, bundan yahşı keyf alam. Aslında alıp barıcınen çalışmağa pek faydalı, çünki bu iş ana tilini ögrenmege yardım ete. Menim eñ begengen yayın bu Yañı yıl bayramına bağışlanğan yayınıdır. Ne içün desen, çünki bu çekimlerde tılsımlı müit edi. Menim içün er bir yayın pek müimdir. Er bir çekimge men balaban ciddiyliknen ve mesüliyetnen yanaşam. Öz yaşayışını bala programmasınen bağlağan mütehassıslar içün de bu da bir bayramdır. Keliñiz biz genç zenaatdaşlarımıznı şu bayramnen hayırlap, olarğa icadiy muvafaqiyetler tileyik.